Mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat. Terpuji Tuhan si tetap kuhi kegeluhenta alu kerina si mehuli. IpengasupNa kita mentasi kegeluhenta alu penampat ras keleng ateNa. Tep-tep paksa kita nggeluh i bas pertoton. Tep-tep tahun kita bengket ku bas 10 wari ertoto. Alu bage reh beluhna, reh ngasupna kita ertoto, dingen reh tangkasna man banta kuasa Dibata. I bas njabap ras nehi pertotonta, alu ngantusi rahasia, bage pe ulih kerina si belasken kita man Dibata i bas pertotonta e. I bas berngi si peenemken enda, ibabai kita ngidah ulih pertoton-pertotonta si peseh kita man Dibata si jadi alamat totota e. Megati turah penggejapen ras pengangkan maka la lit ulih pertotonta. La ijabap Dibata, itundalkenNa kita. Pengangkan si bagenda rupana erbahan mekiset ntah pe bosan kita ertoto. Arah kebaktinta enda, mari tole kita erlajar kerna pertoton ras ulihna. Sibenaken alu tetap ngataken bujur man Dibata arah pertotonta. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, i bas berngi peenemken enda Bapa, sekali nari reh kami ngadap ku lebe-lebeNdu. I bas perkuah ateNdu, Tuhan, i bas perkeleng ateNdu, Tuhan, kerna kesehaten kami kerina, kerna ulih latih kami si enggo isapatiNdu menjadi berkat man kami, keluarga kami, gereja kami, sekeliling ras masyarakat kami. O Bapa, i bas bengketi wari peenemken enda Bapa, la erlatih-latih kami ngadap ku hadepenNdu, mindo Tuhan, gelah tetaplah Kam ngarak-ngarak kami i bas kegeluhen kami, i bas kami ngelewati masa pandemi enda Bapa. Ku Tuhan saja, ku Dibata saja kami mindo, Bapa. Gelah kami pe, pertendin kami, kiniteken kami, tetap paguh, sebab Kam enggo nampati kami i bas kerina perkuah ateNdu. Sitik nari Bapa, imulai kami kebaktin kami wari peenemken enda. Rehlah KesahNdu si Badia, arak-araklah kami kerina, jemaatNdu kerina, gelah ngasup kami, gelah banci kami ngantusi kerna kai firmanNdu si harus ibahan kami i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mari ras-ras kita muji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 205 ayat 1. Kebaktin pekan doa berngi penemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus si enggo ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani kegeluhenta i bas doni enda. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa ras kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Nina i bas pertotonna, "O Bapangku, o Bapangku, la kap lit si metahat i bas Kam, agui min calung kiniseran enda i bas aku nari. Tapi labo peratenku, peratenNdulah jadi." Senina ras turang, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 176 bait si pemena ras si peteluken i bas toto kubelasken. Kekelengen i Tuhan, mari sipepayo pengajaren Dibata kerna ertoto erpalasken Matius 6 ayat 7 seh 8 secara responsoria. Adi ertoto kam, ola mulih-ulih bagi kalak si la nandai Tuhan. Ia erpengakap maka adi gedang pertotonna dibegiken Dibata kap. Bujur Tuhan, Kam me guru kami, iajarindu kami gelah payo pengangkan ras perdalanken kami kerna ertoto. Tapi kam ola bage, sabap ope denga ipindondu enggo leben ieteh Bapandu kai si iperlukenndu. Tangkas kal kerina isi pusuh kami i adepenNdu, Tuhan, amin enggo ietehndu kerna geluh kami. Tetap ate kami nuri-nuri man bandu. Amin. Sipuji Tuhan si enggo ngajari kita kerna ertoto arah Kitab Ende-endenta 249 bait si pemena, Ajar Aku, O Tuhanku. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras padahndu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, daten mekerep bakena, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Senina-senina ras turang, mari bengket kita ku bas pengakun ras pengalemi dosa i bas kita kurang tutus ertoto. Geluh kalak si erkiniteken e me ertoto. Arah ertoto mehuli ras mbages kal hubungenna ras Dibata. Amin bage gia, perluna ertoto megati kal kita la tutus ertoto. Lit si adi perlu ia ertoto, adi la iakapna perlu, labo ingetna ertoto. Lit ka si tutus ras rajin ertoto, tapi alu la igejapna turah menek-menekna sabap la iakapna ibegiken Dibata pertotonna. Lit ka si ertoto, tapi jabapen ulih pertoton e enggo itentukenna sue ras sura-surana. Kuga nge ndia kita i bas pengalamen ras pengangkanta kerna ertoto sedekah enda? Mari sirenungken i bas paksa teneng. Sidahi Tuhan, mari siakuken salah lepakta i bas kurang denga pengangkanta kerna ulih pertotonta. Alemi kal kami, Tuhan, bagi sura-sura kami ate kami si jadi ulih pertoton si sehken man bandu. Sidahi Tuhan, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 412, bait si pemena, siulihi dua kali. Bas toto kuendesken geluhku, ku Tuhan si njayap kegeluhen, begiken min pingko-pingkongku, Tuhan, latih beret baban kegeluhenku. Bas toto kuendesken geluhku, ku Tuhan si njayap kegeluhen, begi Dibatanta e me Dibata si dem keleng ate. Mbelin ras mbages kal keleng atena man banta, e maka labo itaktakina erbage-bage kekurangenta, e maka ialemina kerina salah lepakta. Nina i bas Esekiel 33 ayat 16, "Kualemi dosa si ibahanna, janah nggeluh me ia, sabap enggo benar dingen bujur perbahanenna." Kekelengen ni Tuhan, sikataken bujur man Dibata si enggo ngalemi dosanta. Sipuji Tuhan arah nehken puji-pujinta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 402 bait si pemena, siulihi dua kali. Erban kekelengenndu, tebusindu dosangku, alu mambur darehndu, geluhku jadi mbaru. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perban kekelengenndu, tebusindu dosangku, alu mambur darehndu, geluhku jadi mbaru. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu. Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Guna ngaloken Kata Dibata si jadi renungenta, mari ertoto. O Tuhan Dibata, tek dingen erpengendes kami man bandu, Tuhan, maka malem ras dame pusuh kami i bas ngaloken katandu. I bas gelar Yesus, si megiken pertoton kami anak-anakndu, reh kami ngadap man bandu, Bapa. Amin. Turang ras senina, perpulungen kekelengen ni Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, i bas bagin padan si mbaru Jakup 5 ayat 13 seh 18 si jadi palas perenungenta i bas berngi peenemken kita erpekan doa GBKP i bas tahun enda, bagenda nina Kata Dibata Jakup 5 ayat 13 seh 18. Saber ras ertoto. Adi lit sekalak i bas kam ngenanami kiniseran, ertotolah ia man Dibata. Adi lit si ermeriah ukur, rendelah ia muji Dibata. Adi lit si sakit, idilonalah pertua-pertua i bas perpulungen gelah itotoken pertua-pertua e ia dingen iminakina i bas gelar Tuhan. Pertoton si bage Si bahan alu tek man Tuhan tentu pepalem kalak si sakit e. Malem me ia ibahan Tuhan i bas penakitna e nari, janah ialemi Tuhan me dosana si enggo ibahanna. E maka, akukenlah dosandu sekalak-sekalak i lebe-lebe temanndu, janah ertotolah kam pekepar kerna teman gelah malem kam. Pertoton kalak si bujur ergegeh kal. Nabi Elia pe manusia nge bali ras kita. Alu tutus ate ertoto ia gelah ola nusur udan jenari lego 3,5 tahun dekahna. Kenca ertoto ka ia mulihken, reh udan i langit nari, jenari taneh mereken asilna. Seh i jenda me perkatanna. Nande bapa, turang ras senina, ngawani perpulungen GBKP Runggun Batang Serangen ras kerina si banci mengakses kebaktin pekan doa berngi penemken enda secara online. Shalom. Ulih pertoton. Tema pekan doanta berngi penemken sendah. Penungkunenna kekelengen ni Tuhan, payo nge, tuhu nge, shalom, si gejap bas kegeluhenta, seh i bas paksa gundari enda. Sebagai ulih pertotonta. Ntah, senina ras turang, enda ntah-ntah kita. Shalom ningen bage kira-kira mejuah-juah, horas, ras seterusna, terjeng, ya, tading salam nari nge ngenca, sapaan saja. Rutinitas. Bagi kin lit sada salam tah pe sapaan. "Horas jalagabe," nina. "Habis boras, tinggal cabe." Mungkin man banta tah labo kal pas e, bikin saja man teman-temanta, turang seninanta. Sebagian besar ntah cabe pe enggo lanai lit tading bage, labo beras ngenca. Ngataken turang ras senina kekelengen ni Tuhan, bahwa mungkin ma nai akap lit kal ulih pertoton e, lanai rulih kal bekas ertoto selaku kalak si tek. Sederhana saja, turang ras senina, cuba sipinget-inget asa ngasup. Tapi piga kali nge kita ertoto, tupung lit sada penakit, tangkel pinakit, gelah malem. Tapi labo ka mis kal malem ari bagi si ngketep lacina e, je ketep, je pan, je mis dat nanamna mesir. Bahkan lit kang la malem-malem. Sekian dekahna, ertahun-tahun. Deba mungkin labo ndekah kal totoken, tapi rusur dor. Saja tere tiet pe, pindah ku Balikpapan. Piga kali nge kita ertoto gelahna anak-anakta i tengah jabu megiken kata orang tua, megiken ajar. Rusur ari kita selaku orang tua. Bahkan mungkin terbelas kita. Pandita, pitu kal permen ndube bas jabu kami. Sada pe la bagi anak kalak. Anak tekap ndu si ajar-ajari, anak kalak ah si robah. Ih. Ja ulih ertoto e? Piga kali senina ras turang kita ertoto gelahna terdauhen mungkin anak-anak i tengah jabu tutus atena ersekolah, anem pe i bas paksa pandemi gundari enda, arus denga alu sistem online, daring i rumah nari. Mungkin sikitik denga secara khusus anak-anak sekolah, ai cukup jadi sada pergumulen nge. Bahkan mungkin si enggo remaja pe man ndik-ndiken denga, man yah-yahen denga. Sitotoken lalap e. Atau mungkin piga kali enggo sitotoken gelah anak-anakta si enggo tamat sekolahna, aturna min enggo mis jumpa pendahin, atau enggo paksana njabuken bana jumpa jodo. Sitotoken gelah banci datna teman geluhna. Tapi mungkin seh paksa enda langa denga, walau pe enggo sicikep e. Jodoh itu perlu didoakan gelah gua, gelah ola ia terjodohen, terjendan, mau bagai. Tapi langa denga terjendan. Di mana hasilnya doa itu? Ulih pertoton, tema pekan doanta berngi sendah. Ntah piga kali bahkan turang ras senina erbage-bage pertotonta, mungkin secara khusus uga gelahna ngadi COVID-19 enda. Enggo lebih setahun. Gia enggo lit program vaksinasi, langa bo denga ngadi. Jelas memang melala tentu faktor-faktor si mempengaruhisa. Banci enda siterusken turang ras senina, piah dungna kai. Bagi bas liturginta enda ndai, turah me kekecewaan. Medu, enggo mengarah ku leja kita ertoto. Deba enggo pasrah pe ertoto, ertoto denga nge ia. Saja uga nina bas pertotonna, "Oh, Bapa, bicara Kam gia sekali arah aku, ntah lo Kam ngasup, Tuhan," nina ertoto dah kam. Kalak Kristen GBKP Bat serta labo lit bage. Sudah pasrah sajalah, uga litna bage, uga kari rehna bage malo-alo. Jungut-jungut, nembeh bahkan nalahken Dibata, lanai tek man Tuhan lebih ekstrim lagi. Nande bapa turang ras senina. Jadi, uga dage kena enda kerna ulih pertoton. Bapa nande turang ras senina kekelengen ni Tuhan. Erlajar kita, i bas 10 wari GBKP ertoto, mulai kin telu wari tah pe berngi pra pekan doa, janah pitu berngi enda i bas pekan doanta, berngi peenemken, enggo kenca pelimaken, derbi nai kita erlajar ertoto guna pentar temanta, maka sendah peenemken. Ulih pertoton temanta, ibabai kita erlajar arah Kata Dibata i bas Jakup 5 secara khusus mari sifokusken ku bas ayat 16b, senina ras turang si yakin kami nterem kita kalak Kristen, warga gereja, enggo lanai asing kerna bagin enda, ayat 16b bahasa Karo nina gua je tertulis, "Pertoton kalak si bujur ergegeh kal." Bahasa Indonesia, doa orang yang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Doa orang yang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Labo nambah-nambahi ape kang kurangi. Tapi adi sirenungken turang ras senina, adi besar kuasanya, berkuasa, ape ka besar ningen e berarti mbelin kuasana, ada pengaruhnya, ada efeknya. Artina ada hasilnya. Labo menyalahi bicara bagenda gia si oge ayat 16b enda i bas bahasa Indonesia, kekelengen ni Tuhan. Doa orang yang benar bila dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya dan ada hasilnya. E kap tema pekan doanta berngi enda. Kekelengen Tuhan, mari enda sigar-gari ntisi piga-piga bagin ayat 16b enda. Maka ikataken i je, kekelengen Tuhan, doa orang yang benar. Labo ikataken doa yang benar, ya, beda tentu e. Doa orang yang benar, bukan doa yang benar. Sebab kai? Gelarna doa pasti benar. Kalau tidak benar, berarti bukan doa. Adi ningku ertoto tapi kai belas-belasku, dumpang perkas min si polanah ndai, megulang min kumbangah motorna ningku, ai la doa, ai numpahi. Bage jelas. Doa pasti benar, tapi di sini dikatakan bukan soal doa benar, tapi doa orang yang benar. Pertanyaannya, saudara-saudara, apakah ada orang yang benar? Ai enggo hafal kal kalak gereja e. La lit si bujur, sada pe lang, nina Rasul Paulus, Roma 3 ayat 10. Me bage. Jadi uga enda doa orang yang benar kalau tidak ada yang benar? Sebab kalau ada orang yang benar, berarti tidak perlu Tuhan Yesus yang benar datang. Kan begitu. Ngataken turang ras senina bahwa orang yang benar artinya bukanlah orang yang tidak bersalah, tidak berdosa. Karena kalau orang yang benar adalah orang yang tidak berdosa, maka tidak ada satu pun yang benar memang. Jadi kai dagiken turang ras senina bahwa orang yang benar ertina adalah orang yang sadar bahwa ia tidak benar, bahwa ia berdosa, bahwa ia mengaku dosanya, dan setelah itu dia diampuni alias dibenarkan. Adi lit anakta tengah jabu ngelakoken sada kesalahen, katakenlah buat sen nandena, adi la ia ngaku-ngaku, malem nge ateta orang tua, nggit nge kita ngalemisa, dalam arti plong, dame, la lit menek-menek. Lang, sitik-sitik pasti lit denga. Tapi bage, "Iya, Mak, abang ambil tadi uang mamak," nina dah kam. "Oh ya, udah anakku, jangan lagi ya, jangan lagi ulangi." Dame. Terjadi yang salah tadi akhirnya dibenarkan. Bagem kekelengen i Tuhanta Yesus Kristus, maka bagem kita ertoto pe oratna la terjeng kita menuntut dan menuntut, apa ikam menghakimi, memvonis Tuhan itu tidak sayang, labo keleng ate Dibata. Enggo lalap aku ertoto, la kuidah enda lit bekasna, labo begikenna e, tah enggo melupa Dibata ndai. Man kai nari nge ertoto? Bukan. Tapi ngatakenca, marilah dengan segala kerendahan hati kita merendahkan hati di hadapan Tuhan, mengakui kelemahan kita, mengakui kerapuhan kita, kekhawatiran, ketakutan kita, bahkan mungkin kesalahan, salah lepak, dosanta, kejahatanta siakui. Janah doa orang yang benar yang seperti itu, bila dengan yakin didoakan, besar kuasanya dan ada hasilnya. Ia senina ras turang. Adi enggo sidat e, situhuna enggo beres. Gia sekali-sekali memon lit denga kekecewaanta, pasti. Tidak akan mungkin tidak pernah. Saja enggo lebih ngasup kita ngaloken peraten Tuhan bahwa orang beriman berdoa bukanlah supaya Tuhan menyesuaikan dengan kehendak saya, apa yang saya mau, tapi apa? Bagaimana saya menyesuaikan kehendak saya, kai si kusuraken, si kuarapken sesuai, sejalan dengan kehendak Tuhan. Itu dia. Maka lit pernah sekali kesaksian oge kami, senina ras turang, sada pertoton nina, "Aku ertoto gelahna bicara Ya, kerina sepakat kita, jelma enda manusia bakal meninggal dunia, secara khusus adi pe idilo Dibata pagi orang tuaku, enggo min aku erjabu lebe, nina ertoto. La salah, mo bage, sada sisi. Gelah kai? Gelahna, ya, ceda pe ateku, lit kari enggo teman geluhku, tempatku untuk menangis. Inganku tertande, nina. Em pertotonku, nina. Sada sisi la salah, tapi sisi si deban, kuga adi enggo erjabu, temanna ndai kal leben mate. Atau enggo erjabu ia kang leben mate. Dah kam. Boleh-boleh saja ersura-sura, tapi semuanya. I jem adi enggo sidat ia kuncina senina ras turang kekelengen i Tuhan, makana erpalasken kai si isehken penulis surat Jakup enda, dalam hal berdoa, kita berdoa, kita sadar bahwa kita punya kekurangan, kelemahan, kita berdosa, kita mengaku dosa, gelah alu bage jenari kita memperoleh pengampunan dan yakin bahwa kita harus hidup bergantung kepada Tuhan. Kita butuh Tuhan seperti orang sakit, hanya kalau dia sadar dan mengakui sakitnya, barulah dia akan berkata, "Oh, aku perlu obat, aku perlu dokter." Kan begitu. Lang, "Iya, aku sehat ngaku, sehat ngaku, megegeh ngaku," nalalap kari me bage. La gejapna kepeken nggom sekarat. Nande bapa turang ras senina kekelengen i Tuhanta Yesus Kristus, secara singkat, ulih pertoton nina temanta sendah. Ayat 16b enda ningetken kita bahwa orang yang benar adalah orang yang mengaku dosanya dan bergantung kepada rahmat Tuhan, jenari mempercayakan diri dan menaruh kepercayaan kepada Tuhan dalam berdoa, e maka alu kata si deban, orang benar berdoa itu tidak menyerah, tapi berserah. Itu dia. La menyerah, ntah pe pasrah, tapi berserah. E maka, adi enggo ertoto kita, "Tuhan Bapa kami ras si debanna mindo enda, ngaku kal kami Tuhan enda segala macam." Amin. Endesken. Kai nina dokter, "Pak, Bu, kami hanya dokter, manusia biasa, Tuhan beri kami pengetahuan, tapi berdoalah dengan keyakinan, kami yakin, Ibu juga percaya, menurut keyakinan, Bapak Ibu berdoa, setelah selesai berdoa, 50% pekerjaan tindakan medis nanti sudah selesai," nina. Ih, dah kam. Dokter pe banci bage ngerana, ersaksi. Bagi lit sekalak dokter ka, pernah kami ertambar man bana, nina, "Kam me banci saja si erdahin gereja e labo kal ngayaksa mutus kesah e je, kami je," nina. "Bas si e kami pe butuh nge pertotonndu," nina. Dah kam. Seorang dokter pun yang notabene sangat menekankan logikanya. Tuhu-tuhu erpengendes, yakin dia ada hasil, ada efek, dampak berdoa. Alu bage nande bapa senina ras turang kekelengen i Tuhan, kita ertotolah bagi Tuhan Yesus i bas invokasionta ndai, Markus 14 ayat 3 seh ayat si peenemken, kai nina Tuhan Yesus i bas Ia ngalaken kiniseranNa si luar biasa, "O Bapangku, o Bapangku, la kap lit si metahat i bas Kam. Agui min calung kiniseran enda i bas aku nari, tapi labo peratenku, peratenNdulah jadi." Bagem nande bapa senina ras turang, labo mela, tidak usah pasang gengsi, akui saja kelemahan, ketidakberdayaan, kekecewaan, ketakutan, kekhawatiran, kegelisahan, salah lepak dosanta, akui kepada Tuhan. Yesus sendiri pun mengakui itu. Mentas min calung kiniseran, akui min. Yesus dalam kemanusiaannya pun sama seperti kita, saudara dan saya. Dia lemah, dia terbatas. Tapi karena dia juga adalah sekaligus Tuhan, ya, em usihenta. Contoh teladan man banta, tapi labo peratenku, peratendulah jadi nina. Bagem i bas kita menghidupi doa yang sungguh-sungguh hidup. Senina ras turang, seh makana i bas kita ertoto e yakin kita ulihna lit ada hasilnya, si inget kata Dibata pe bas Yohanes 15 ayat 7, kerna pokok anggur. Jikalau kamu, nina Tuhan Yesus, tinggal dalam Aku, dan firman-Ku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Ertina, i je kekelengen Tuhan, kita tinggal hidup dalam Tuhan dan firman Tuhan ada di dalam kita, berarti enggo pasti sipindo kita pe si mehuli. Ertina kai? Enggo pasti begiken Tuhan. Si la mehuli e kin pe teh Tuhan nge, me bage. Apai ka si mehuli, ih, jelas kal ku pinggel Dibata, cuping Tuhan. Ai maka kekelengen Tuhan, i bas kita ertoto, kuga dage maka banci jadi megati ka siakap la lit ulihna ninta. Jadi refleksi sada hal i bas ertoto, si oge kitab Jakup enda ndai, tapi bindu 4 ya, pasal sebelumnya, ayat 2 seh 3, lit ikataken i je, "Kamu mengingini sesuatu, tapi kamu tidak memperolehnya, lalu kamu membunuh. Kamu tidak memperoleh apa-apa karena kamu tidak berdoa. Atau kamu berdoa juga, tetapi kamu tidak menerima apa-apa karena kamu salah berdoa, sebab yang kamu minta itu hendak kamu habiskan untuk memuaskan hawa nafsumu." Ada orang yang berdoa, sentabi, maksud kami berdoa, tapi tidak menerima apa-apa karena salah berdoa. Sikapnya, motivasinya sudah salah. Engkai? Sebab tidak tepat, ntah pe la sesuai ras kehendak Tuhan. Bukan untuk kemuliaan nama Tuhan, tapi untuk kepentingan pribadi. Bahkan lit ka deba kekelengen Tuhan, ertoto ia, tah uga nge atena me bage. Bagi lit sada ilustrasi, maka bas sada daerah terjadi kelegon, kemarau panjang. Maka enggo pulung masyarakat ras anggota gereja guna penangkih pertoton syafaat. Ras-ras i bas sada lapangan sepak bola. Enggo pulung, terem, bahkan ribuan si pulung. Pulung, maka enggo sikap benaken me ertoto, reh sekalak pandita. Ngerana, sope si benaken pertoton syafaatta ras-ras, i bas kita mindo gelah sampati Tuhan reh udan sebab tuhu-tuhu mesera kal siakap. Maka nina pendeta enda, "Nungkun ateku man banta. Man banta warga gereja ras masyarakat. Tek nge kam maka ibegiken Tuhan ras kabulkenNa jawabNa pertotonta enda kari?" Alu kompak ngaloi warga gereja ras masyarakat ndai. "Tek kami, pendeta, kami percaya," nina. Maka, "Adi bage kin kusungkun ka sada nari, yah," nina. "Jika kamu percaya, mengapa di antara kamu yang hadir ini tidak ada yang membawa payung?" nina. Reh kari udan ndai meder, me enggo bernak. Ya mungkin ninta, ya, eng sura-sura bernak pe lo dalih me bage. Tapi ertina hanya mencoba-coba, ntah reh kari udan ndai tah lang nina me kin. Nah, Nabi Elia bas ogenta ndai labo coba-coba, tapi sue ras keyakinenna nandangi kata padan Dibata. E maka kekelengen i Tuhan jelas, simpel, sederhana kal, praktis surat Jakup enda. Nah, bage, tapi labo berarti la lit i je doktrin dogmana bahwa adi lit kalak i bas kam nanami kiniseran, ertotolah man Dibata. Simpel saja. Adi lit meriah ukur, rendelah muji Tuhan. Adi lit si sakit, dilonalah pertua-pertua bas perpulungen, gelah totoken pertua-pertua e ia, dingen iminaki ia i bas gelar Tuhan. Labo soal minakna, ya kan? Gelar Tuhanna si penting, janah pertoton si bage si ibahan alu tek man Tuhan, tentu pepalem kalak si sakit e. Bagem nande bapa senina ras turang, makana teruslah ertoto, sue ras tema umum pekan doanta tahun enda, ertoto la erngadi-ngadi. Nutup renungen enda, te kami ningetken sada kesaksin, mungkin jadi sieteh i bas piga-piga wari si lepas, tanggal 6 tepatna, lit sekalak, ya, pendeta lah kataken, ya, pendeta muda gereja temanta, sahabatta, idilo Dibata, Pastor Raditya Oloan Immanuel Panggabean. Luar biasa adi sieteh, sidat, siikuti story kegeluhenna yang bertobat dari, ya, orang jahat menjadi pelayan Tuhan, rikut ras ndeharana. Me bage ia. Ia penyintas C19 terpapar, tapi enggo negatif. Idilo Dibata. Ribuan, bahkan puluhan ribuan i bas akun Instagram ras medsos, platform medsos si debanna. Tapi sada temanna, janah enda pe cukup berpengaruh, secara khusus i bas kaum muda, Christopher Tapiheru, ntah mungkin sidat ka nge enda jelmana. Ipostingna berkaitan ras kelawesen Pastor Radit Oloan enda, nina, "Kalau sakitmu nggak sembuh gimana?" Menarik man kami sehubungen ras renungenta. "Kalau doamu nggak dikabulkan gimana?" nina. "Kalau pengharapanmu tidak terjadi gimana? Dan kalau hari ini kasihmu jadi dingin karena semua itu nggak terjadi, berarti kamu hanya cinta Tuhan sebatas karena apa yang Dia bisa lakukan. Kamu nggak cinta Dia, tapi kamu cinta apa yang Dia lakukan buat kamu. Yang kamu cintai adalah diri kamu sendiri." Sebab adi sibagi ukurta saja nge makana keleng ateta Dibata, makana ertoto kita, maka rende kita. Cinta diri sendiri. Cintailah Dia, Tuhan Allah, dengan cinta tulus yang sama yang Dia kasih ke kamu. Sederhana kal tapi mbages. Saja, ertoto, ertoto sajalah bage. Ola enggo kenca ertoto berasap-asap, berapi-api, segala macam. Amin. Dung amin, nina kang, enggo kai ertina me bage. Enggo dung amin, amin. Endesken. Mintalah, berdoa. Titik, amin, carilah, bekerja, berusahalah. Selesai, lanjut, ketuklah. Sabarlah. Sambil terus ora et labora, bekerja dan berdoa. Tuhan mereken man banta kemalemen ate, bagi i bas liturgi lakon persadan si badia nutup pekan doa iogeken tek kita lit ulih pertotonta. Amin. Tuhan masu-masu ras kita ertoto. Bapa, enda me kami, pengasupNdu kami, Tuhan, untuk mengimani dan mengaminkan kebenaran firman-Mu. Maka labo pernah sia-sia pertoton kalak si benar, kalak si bujur, e me kalak, e me tep-tep kami si ngaku bahwa kami la bujur, bahwa kami labo benar, kami geluh i bas salah lepak dosa, dem kekurangen, keterbatasen, kelemahen, kote kami. Ngendes kami man bandu alu bulat ukur, mbelin kuasa pertoton e janah lit ulihna. Sampati Kam kami, Tuhan, gelah la ermedu-medu kami terus ras terus ertoto. Tandana kami butuh Tuhan. Kami sungguh-sungguh hidup bergantung hanya pada Tuhan saja. Je nge maka malem dingen meriah geluh kami enda, dame sikerajangen kami. Anem gia la bagi ukur kami, la seh sura-sura kami, tapi tetap gelarNdu si terpuji, termulia. I bas Yesus si ndengkehken ras nehken pertoton kami, reh kami erpengendes man bandu, Bapa. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, marilah gundari radu ras kita ngakuken kinitekenta man Tuhan Dibata, nintalah dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh me paksana gundari kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, erpalasken Kata Dibata si jadi palasta mpepulung persembahenta bagi isuratken i bas Masmur 116 seh ayat 17 nina, "Kubaba ateku persembahen pengataken bujurku, janah kuertoto man bandu." Tupung kita maba persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 270, ermengkah ras ertoto. Ermengkah ras ertoto. Mari sipebulat ukurta ertoto kita kerna persembahen ras syafaat ras kita ertoto. Aloken Kam, Tuhan, kegeluhen kami sebagai persembahen. I bas kami ersembah berngi enda pe, iendesken kami sada bagin pemereNdu jadi persembahen pengataken bujur. Jadiken Kam enda gegeh si mbaru i bas dahin pelayanen gerejaNdu. Pasu-pasu Kam, Tuhan, kegeluhen kerina ngawani perpulungenNdu GBKP Runggun Batang Serangan Medan enda alu kiniteken ras pengarapen. Gelah la erngadi-ngadi ertoto tek maka lit ulih pertoton. Tuhu-tuhu endesken kami sura-sura arapen geluh kami i bas pertoton man Tuhan, si setia pasti megiken ras njujurken si mehuli man kami. Tuhan, pasu-pasu Kam kerina anak-anakNdu ngawani perpulungenNdu, i bas ndahiken pendahin ntah pe usaha. Erbage-bage tantangen, tapi Tuhan cukupken keperlun geluh, cukup rejeki. Tetap kerina ergiah-giah ngelai Kam, Bapa, pengurus-pengurus PJJ kategorial, pemusik song leader, tim multimedia, koster, serayanNdu, pertua diaken, pertua diaken emeritus rikut pe ras pandita kami Norana ras keluarga. Pasu-pasu Kam, Tuhan, kerina kami secara khusus ndahiken dahin Tuhan termasuk i bas kebaktin pekan doa berngi si penemken sendah enda, maka malem ate kami. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi kekelengenNdu i bas pergumulen ras perjuangen kerna sakit penakit i bas proses perawaten mungkin, bage pe i bas sangana ndalani proses pemulihen nande Melsi boru Sihombing, Nora emeritus kami nande Sri beru Milala, nande Basir boru Siregar, nande Nita beru Sembiring, pertua kami Simson Brahmana, bage pe nande Heber beru Sitepu ras Chelsea beru Meliala. Totoken kami pertua kami Insinyur Albin Sembiring Meliala, kekelengenNdu, turang senina kami Doktor Antonius Ginting, rikut pe diaken kami Roswita beru Bukit, ertoto kami kerna nande Hartama beru Tarigan, nande Frans beru Sebayang, nande Anna beru Kaban, bage pe turang senina kami Sepuh Ginting, totoken kami secara syafaat nande Adi beru Singarimbun, nande Diego beru Meliala, Bapa Dini, tah pe kekelengenndu Budiman Ginting, totoken kami pe kekelengenndu Nampat Perangin-angin, tah pe Bapa Ire, nande Junaidi beru Ginting, Insinyur Juliasta Ginting, bage pe turang senina kami kekelengenndu si paksana irawat inap nande Surung beru Ginting opname i Rumah Sakit Medistra Jakarta, bage pe Joseph Sembiring paksana opname i Rumah Sakit Columbia. Tuhan nemani kerina kekelengenndu enda, KesahNdu si Badia ngerajai pusuh peratenna mereken ketenengen, mereken semangat pengarapen. KuasaNdu erdahin, Bapa, i bas kerina upaya perawaten i bas rumah sakit, bage pe i bas kekelengenndu enda ndalani proses pemulihen, tambah gegeh kesehatan si mbaru, terlebih-lebih tetap tek ia. Keleng atendu la erleka i bas ia, tetap ia i bas kepkepenndu, terkelin ia, Bapa. Mindo kami banci madan i bas kai pe penakit si ngerimrim daging kulana. Tetap terpujilah gelarNdu, Bapa, i bas kegeluhen anak-anakNdu enda kerina. Ertoto kami, o Tuhan, kerna Kerina kami ngawan ni perpulungenndu gelah tetap tutus ertoto. Yakin kami, ulih pertoton kami enggo iaturken Tuhan i bas paksa si tentuken Kam. Pekan doa kami berngi si terakhir pe, Kam si naruhken si pengasup kami kerina ngawan ni perpulungenndu muat bagin. Endam kami Tuhan, reh kami ku Kam. I bas Yesus Kristus, pematang geluh kami. Amin. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan, mari dage gundari sisehken tekatta man Tuhan Dibata. Enggo reh payona pengangkanta kerna pertotonta ras ulihna. Kuga dage tekatta ku wari-wari si reh enda? Reh tutusna aku ertoto, notoken kerina dampar kegeluhen, dingen pasti kudat ulih si payo ras sura-sura Dibata. Amin. Amin. I bas pendungi kebaktinta, senina ras turang, mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta 379, bait si pemena. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken jalan man bangku. Ernalem gelah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Ertoto kita bagi pertoton si enggo iajari Tuhan Yesus man banta kerina, nintalah radu ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Kekelengen ni Tuhan, tetaplah kam nggeluh i bas pertoton man Dibata. Penanam-nanam ulih pertoton e i bas geluhta. Reh ngasupna kita ngangkai sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta, ipasu-pasuna kita, alokenlah pasu-pasuna e. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Yesus Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Amin.